Gudde Mëtteg. De Mee ass dee Mount am Joer, wou mat Virléift grouss Manifestatiounen organiséiert ginn. Dat gëllt och fir eist Land. D'Oktav an d'Foire sinn zwee gutt Beispiller. Am Laf vun der Wocherevue gi mer méi am Detail op déi 50. International Foire vu Lëtzebuerg an. Am Mee maachen dann awer och ganz vill grouss Gesellschaften de Bilan vum vergaangene Jor. Op enger wirtschaftlecher Säit brénge mer d'Resultater vun der Banque Générale a vun der MMRA a bäi der CLT, also bäi rtl, wou déi Woch och de Projet Cerise offiziell ulafe gelooss gouf. Mat enger gewësser Spannung gëtt all Jor de Bilan vun der CLT, also vun rtl hei am Land erwaart. Fir d'Geschäftsjoer 1986 waren déi wichtegst Zuelen dës, Den Ëmsaz konnt mat ronn 10,9 Milliarden ëm knapp 6% verbessert ginn. Ënnert dem Stréch fält e Benefice vun 910 Milliounen eraus. Festzehalen ass awer och nach, datt rtl 1986 net manner wéi eng Milliard an 273 Millioune Frang Steieren an Taxen hei zu Lëtzebuerg huet misse bezuelen. Eng grouss Upassungsphas ass am audiovisuelle Secteur a ganz Europa am gaangen. Den Challenge vun den nächste Joren dierft net liicht ginn an dëst ass sech och den neie President a Generaldirekter vun rtl Gaston Thorn vollop bewosst. Den Éierestaatsminister a fréieren EG-President huet déi Woch d'Nofolleg vum Pierre Werner un der Spëtzt vun dem Konzern iwwerholl. An engem Gespréich mam Jean Octave sot den neie President, datt d'Geschäftsjoer 86 besser war, wéi uganks gefaart gouf. Et ass vill besser ausgefall. Mir hunn e Rekordjoer gehat, mä dat ass essentiellement deem zouzeschreiwen, well alles e bëssen decaléiert ass ginn, dat heescht alles méi spéit ugefaang. Ons ons Participatioun a Frankräich ass méi spéit ugelaf, Däitschland si mer méi spéit drukomm. Dat heescht, dass déi grouss Investissementer an déi éischt Perten, déi mer schonn a Kaf mussen huelen a Frankräich an Däitschland, nach net esou zu Buch geschloe sinn. Zweetens huet doduerch de Radio nach e bessert Resultat gemat, wéi mer scho geduecht hunn, dass e géing man an der Konkurrenz vun all deene villen Televisiounen a Frankräich. Also, Rekordresultat. Ech géing soen, d'nächst Joer och nach, mä e besonnesch finanziellt Resultat. D'Produktioun wäert nëmmi dat sinn. Elo kommen déi zwee sauer Iwwergangsjoren. Wéi ass et mat dem Aktionariat? D'Lëtzebuerger Regierung huet de Wonsch ausgedréckt, dass sech eppes do sollt änneren, dass nieft dem franséischen, belschen, däitschen Aktionariat och verstäerkt Lëtzebuerger Kapital an d'CLT kéim. Ech verstinn ganz der Lëtzebuerger Regierung hire Souci. Et ass nëmme schued, dass d'Lëtzebuerger net fréier drageklomme sinn an Radio Lëtzebuerg et manner kascht huet, manner schwéier wor, an da géing een haut net méi dovu schwätzen. Nujee, et ass eben esou. Mengen, wat wichteg ass fir ons, Fir d'Lëtzebuerger, dat ass ze verstoen, wat ass déi Sociétéit CLT? Ausser deene Leit, déi hei schaffen, an zu Lëtzebuerg sinn net vill Lëtzebuerger, mä loosse mer net vergiessen, a Frankräich sinn bal nëmme Fransousen, an Däitschland bal nëmme Däitscher, an der Belsch bal nëmme Belsch, gehéiert eng Sociétéit normalerweis hirem Aktionariat. An am Aktionariat, wéi Dir et ugeschnidden hutt, ass Lëtzebuerg net vertratt. Eng Majoritéit Vu Fransousen a Belsch. A wat méi schlëmm ass, déi CLT vu muer, déi huet e gewëssent Aktionariat, mee duerch déi auslännesch Gesetzter, duerch ons, wéi soll ech soen, onse Kampf fir a Frankräich an d'Televisioun eranzekommen, an Belgien, an Däitschland, an duerch déi nationalistesch Tendenze vun all deene Länner, wéi och e bësse bei ons, hu mer missen ënnert franséische Gesetzer nëmme 25 Prozent huelen, am Däitsche wäerte mer elo d'Majoritéit verléieren, an de Belsch hu mer se nach, soudass onst Aktionariat vun onse Gesellschaften, mat deene mer liewen, verschiddenaarteg ass, vu Frankräich no Däitschland, no Belgien, no all de Länner. An dat probéieren ech als éischt, an dat gëtt net liicht, dat ze uerdnen, fir dass et erëm e Gefill gëtt, dass et e Ganzt ass, dass eng Famillj ass, well déi Leit, besonnesch elo, mussen an den nächste Jor éischter drun denken, Suen dranzeleeën, wéi Suen draus erauszezéien. Doranner gesitt Dir also eng Haaptaufgab als PDG? Dat ass déi éischt Aufgab, soss gëtt keng Kohäsioun. Soss zitt deen een heihin, deen aneren dohin, wéi Der et schonn ze vill gemierkt huet déi lescht Joren, wou esou e Wiessel am CLT-Aktionariat wor a besonnesch an deenen. Mir musse Stabilitéit doranner kréien, soss ass d'CLT a Gefor. An do kann eng gewëssen Lëtzebuerger Bedeelegung en normaalt Element sinn, wou ech am Gaang sinn, och nach dës Woch ons Aktionären mat deem Gedanken ze familiariséieren. Soll dat eng privat Kapitalbedeelegung sinn oder eng vum Staat? Wann Der mech frot, ech si fir eng privat. Éischtens duerch Iwwerzeegung an zweetens am Moment, wou an all Länner se vum Nationaliséieren an Privatiséiere ginn, wou se hir Nationalsender zu private maachen, geséi ech et als katastrophal un, wann de Privatsender Lëtzebuerg, den éischten, deen et an Europa wor, op eng Kier kënnt dem Reproche ausgesat ginn, dee wär ënner staatlecher Kontroll. Wéi gesäit de PDG vun der CLT dann elo d'Zukunft vun der CLT hei zu Lëtzebuerg? Ech hu gesot, wat mer misste maachen, wat d'Aktionariat ubelaangt. Mer mussen da kucken, dass déi Gesellschaften zesummeschaffen, dass et en Zougehéieregkeetsgefill gëtt. Hei hutt Der et, bien entendu. Mer hunn souguer mat onse Frënn vu Paräis, well de Radio scho laang besteet an engem gewësse Mooss, mee ech fäerten ze vill, dass déi nei an der Belsch, a Frankräich bei der fënnefter, bei der sechster, an Däitschland mat rtl Plus, dass déi soen, jo, mir sinn rtl Plus, mir si Sechst, mir sinn TVI, wat heescht hei CLT? An dat musse mer opbauen, dass se wëssen, et huet jiddweree seng Aufgab a sengem Land, mä se gehéieren enger Grupp un a mer mussen zesumme schaffen, zesumme produzéieren, zesummen akafen. Do läit ons Vocatioun. An da kënnt, wéi Dir sot, déi normal Fro, Wat bleift zu Lëtzebuerg? Dir an dat, wat de Moment zu Lëtzebuerg ass, wann rtl Plus fort ass, da Saache wéi Bartreng, ob et rtl Production ass, ob et Cerise ass, wat elo kuerz ageweit ginn ass a wou ech leider net d'Freed hat, mat Zäiten do ze si bis zwou Stonne méi spéit. Mä esou Saache bleiwen. Mee elo musse mer kucken, wéi mir op Lëtzebuerg dann eventuell Gesellschafte kréien, déi d'Produktioun fir de Grupp maachen, déi eng gewëssen Aktivitéit hunn fir déi eenzel Chaînen. Mir mussen zesummen eng nei CLT opbauen. Vum Aktionariat iwwer hir auslännesch Komponenten an iwwer déi Societéiten, wou mer och hoffen, dass mer esou vill wéi méiglech zu Lëtzebuerg behalen. Ech si frou, dass de Staatsminister Santer et och esou gesinn huet a gesot huet, hie wär bereet, ons ze hëllefen. A jiddweree weess, wann een e Staats a Finanzminister freet, wat Hëllef da wëllt soen, ons ze hëllefen, fir déi aner Leit unzezéien. Well d'Lëtzebuerger wëssen et, Dir, Här Octave, wësst et als Spezialist, Mir sinn net esou e grousse Medienzentrum, dass ee ka soen, d'Künstler, alles läit hei ënnert der Hand. Déi musse mer vu baussen erakréien. Dofir musse mer kucken, wéi mer zu Bartreng maachen, wat fir eng Produktioun mer hei maache kënnen a wat fir Gesellschaften mer op Lëtzebuerg erunzéien, och mat e bësse fiskalen Encouragementer. Pionéieraarbecht leescht den rtl Group mat dem Projet Cerise. Am Centre européen des nouvelles technologies d'image de synthèse gi vun elo un Recherche um Gebitt vun den elektroneschen Televisiounsbiller gemaach. D'CLT-Duechtergesellschaft rtl Production huet zu Bartreng den Cerise Center opgeriicht. Zesumme mat auslännesche Partner a mat enger finanzieller Sprëtz vu staatlecher an europäescher Säit gouwen et manner wéi 250 Milliounen do investéiert an de Freideg war déi feierlech Aweiung. Biller, déi schonn zënter enger Weil zu Ärem Televisiounsalldag gehéieren. Synthetesch zwee wéi och dräidimensional Biller aus de Computere vun rtl Production. Zu Bartreng ower gouwen elo Scanimate a System 4, deene Grenze gesat waren, duerch en neien, offenen, entwécklungsfäege System, deen der Kreativitéit freie Laf léisst, ersat. Duerch Cerise, de Centre européen de recherche d'images et de synthèse. Duerch Cerise zitt Europa mat Amerika gläich. Avec Cerise, ce sera chose faite. Et l'exemple venu de nos amis d'outre-Atlantique fera son entrée sur le vieux continent par la petite porte de Bertrange. Car voici que la France et le Luxembourg se retrouvent une fois de plus réunis dans un cri de victoire. Eureka! C'est en effet grâce à l'initiative française d'Eureka, agissant comme un catalyseur, que les plans de RTL Production avaient conçus voici plus de quatre ans ont pu enfin se réaliser pour aboutir à ce centre de recherche d'images de synthèse en abrégé Cerise que nous inaugurons aujourd'hui. An déi Inauguratioun gouf eis Geleeënheet fir an d'Zauberkichen eranzekucken. Mat Bläistëft, Faarf a Pinsel fänkt nach ëmmer alles un. Gläich duerno ower ass et mat dem artisanale Charakter eriwwer. Nous commençons par modéliser les objets en trois dimensions sur par tablette graphique ou bien par digitaliseur 3D, trois dimensions, ce qui permet de rentrer un objet à partir d'une figure bien définie, donc on peut réussir à rentrer des objets qui existent réellement. Après cela, on faut créer l'animation. Alors pour l'animation, on crée également des sources, des lumières, des sources de lumière qu'on promène autour de l'objet. On crée également la, le mouvement de l'objet sur disons une séquence de 200 images. Après cela, on, on applique les textures. Puis on en passe au calcul. On en passe au calcul, oui. Les calculs d'image durent de 20 minutes à une heure, d'après la complexité des images et le nombre d'objets que vous avez dans la scène. Mir maachen awer net nëmme Biller, déi Der op der Televisioun gesitt, mir maachen och Biller selbstverständlech fir d'Industrie. Mir versichen der Industrie dës Avantagen ze weisen, andeem mer hinne soen, mir kënnen zum Beispill Saache visualiséieren, déi ee mat enger normaler Kamera net maache kann an och schlecht soss mat enger anerer Technik. A wat mer nach hei maachen, dat ass selbstverständlech e bësse Forschung, well hautdesdaags geet et net méi ouni dat. Mir musse versichen, nei Saachen ze fannen, nei Programmen ze schreiwen. An den drëtte Volet vun eiser, eiser Beschäftegung, eiser Aktivitéit, dat ass déi vun der Formatioun. An duerfir och strieft Cerise eng enk Zesummenaarbecht mat franséischen, däitsche, belschen an hollänneschen Universitéiten un. Hei kënnen Theoriecoursen an d'Praxis ëmgesat ginn, esou wéi dat scho längst an Amerika zur vollster Zefriddenheet fonctionnéiert. Och zu Bartreng kënnen elo Studenten déi vun hinnen entwéckelt Programmen testen. Mir hunn mir hunn zesummen e Lehrprogramm opgebaut mat der Universitéit vu Stroossbuerg, elo emol fir d'éischt, well dat eng vun den Universitéite war, déi am nootste bäi war an déi am wäitsten avancéiert waren an dëser Technologie oder sinn. An déi kommen dann hei bei eis op Bartreng mat hire Studenten, fir hei weider Coursen ze ginn, deelweis theoretesch, awer haaptsächlech praktesch. Dat heescht, si kënnen op eise Maschinne schaffen an op eise Maschinne kënne si hir Experimenter maachen. Doriwwer hinaus sinn eis franséisch Frënn vun der CESA, déi bauen, versichen nei europäesch Maschinnen ze bauen. Dat heescht, all déi Maschinnen, déi elo hei stinn, sinn amerikanesch Maschinnen. Déi versichen dann europäesch Maschinnen ze bauen an déi experimentéiere mir hei. Dat heescht, wann esou eng Maschinn ongeféier räif ass fir an d'Produktioun eran, da kréie mir se hin a mir probéiere se hei aus, an zwar a Bedingungen, déi ganz normal fir eng Produktioun sinn an net iergendwéi e Versuchsprogramm sinn. Peut créer des des nouvelles images tout à fait comme sans me salir les mains par exemple je peux utiliser des airbrushes des, des craies des, des pinceaux sans, sans toucher à la couleur je peux complètement recréer un personnage je peux transformer découper des parties du visage les recoller sur un autre visage c'est euh, des possibilités infinies. Onbegrenzte Méiglechkeeten dank Cerise an dank Eureka. Ronn 370 Millioune gouwen hei investéiert. Investéiert an d'Zukunft, déi, esou de Paul Ulvelin, net der Maschinn, mee dem Mënsch muss gehéieren, ouni deen all dëst net méiglech wier. Lorsqu'on a vu les images saisissantes de Saturne envoyées par la sonde spatiale Voyager 1 à un ordinateur à terre, qu'il est reconstitué numériquement par synthèse d'une façon plus claire, plus nette, plus palpable qu'aucun objectif de caméra ni aucun œil humain n'aurait pu les voir, images surréelles en vérité, ce ne sont ni la sonde spatiale, ni ses caméras, ni l'ordinateur, ni même les images synthétisées que nous admirons le plus, mais l'homme qui les a pensées, conçues et réalisées. Car il n'y a pas de création sans créateur. Rtl Production a Cerise zu Bartreng, d'SIS Buedemstatioun zu Betzdëf. Mir bleiwen am audiovisuellen Telekommunikatiounsberäich. Den Ierfgroussherzog Henri huet de Mëttwoch déi Statioun besicht. Dës steet am Park vum Schlass, also op där Plaz, wou de Prënz dacks als Kand gespillt huet. Wann alles klappt, soll d'Ariane-Rakéit d'nächst Jor am Summer oder am Hierscht de Lëtzebuerger Satellit Astra op Orbit mathuelen. Fir deen Zweck huet eng Buedemstatioun missen opgeriicht ginn. Bis haut gouwen zu Betzdëf 650 Millioune Frang investéiert. Zum Deel stinn d'Installatioune schonns an d'Personal mécht déi néideg Tester, 27 Mann si beschäftegt. Nieft dem Gebai steet eng grouss Parabolantenn mat engem Duerchmiesser vun 11 Meter, eng zweet vun 9,5 soll spéider nach derbäi kommen. Déi Woch gouwen och definitiv d'Frequenze fir den Astra-Satellit zu Genève guttgeheescht. D'Lëtzebuerger Post hat 1983 d'Koordinatioun vun deene Frequenzen zu Genève ugefrot.